Эҕэрдэ Сахам сирэ! Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, майгытын, бэл диэтэр, дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Саха Республикатын норуодунай артыыһа, Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай тыйаатырын артыыһа Домна Уйгурова. Домна Васильевна, ыҥырыбын ылынан студия кэлбиккэр ис сүрэхпиттэн махтанабын. Дьэ уонна Үтүө күннэн. Кэпсэтиэххэ. Ыҥырбыккар махтал. Бу көрсүһүүнү мин күүппүтүм ыраатта. Бу ааспыт сыл эйиэхэ олоххор бэлиэ сылым буолбута. Онуттан тыйаатырга бу Иван Гоголев «Хара кыталык» диэн испэктээкилинэн дьэ бенефистээн бар дьоҥҥун үөртүҥ. Уонна эн тускунан биир дойдулаахтарын олус үчүгэйдик устаннар куйаар ситимигэр укпут киинэлэрин көрдүм. Онуттан мин хайдах эрэ этэргэ дылы ол киинэни мин аһа сөбүлээтим. Онно эн дьэ бэйэн дойдуҥ туһунан, чуолаан дьэ бу Үөһээ Бүлүү Боотулутун, Көтөрдөөх туһунан дьэ дьонуҥ сэргэтин барытын наһаа даҕаны истиҥник ахтыбыккын. Хэп да, онон чэ биһи көрөөччүлэрбит ону билиэхтэрин баҕардахтарына куйаар системигэр киирэн көрүөхтэрэ. Оттон биһиги эн биһикки бүгүн манныттан чэ бу айар үлэн туһунан сиһилии кэпсэтиэххэ диэн ыҥырабын. Онуттан чэ бастаан хаҕылыаххайын Домна диэн ааккытта хаалыаххайын эрэ. Киһи олох өйдөөн хаалар аата дии. Домна диэн. Ким ааттаабыта инник? Итинеттон ийэм этэринэн аҕам ааттаабыт үһү. Онно Көтөрдөөххө Домна диэн аат баар этэ. Онон ити биһээ Көтөрдөөххө баар аат эбит. Онон ити Домна буолан хаалбыппын. Аны туох эмит историялаах ини суолтатын иһин билэҕин туох эмит ис хоһоонноох иһин буолбатах көннөрү домна. Наһаа интириэһинэй эбит. Ити билин аҕай аҕам диэн эттиҥ. Аха, оттон аҕаҕыттан эн туспа иитиллибиккин диэн мин өйдөөтүм дии. Аха, дьонуҥ Мин кыра эрдэхпинэ арахсан хаалбыттар. Инньэ гынан мин эһэбэр, эбэбэр иитиллибитим. Дьэ, оскуолаҕа киириэхпэр дылы. Онтон Көтөрдөөххө ийэбэр кэлэн, онтон оскуолаҕа Боотулуга үөрэнэ барбытым. Онтон аны орто оскуоланы Үөһээ Бүлүүгэ бүтэрбитим. Онон дьиэтийдэ хайдара били айанньыт буолуох диэх курдук оҕо эрдэхпиттэн итигирдик айаннаабыт эбиппин. Мин дьиҥинэн олох даҕаны артыыс диэн ол тыа оҕото, үрэх баһын оҕото артыыс буолар туһунан даҕаны токкуй суоҕа уонна артыыс диэн баарын да үчүгэйдик билбэккэ этим. Онтон ити Үөһээ Бүлүүгэ туохха төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьан Саха театра гастроллуу кэлбитэ. Онно Дьадаҥы Дьаакып диэни оонньообуттарыгар Лаар Үргүчүөп Дьадаҥы Дьаакыпка били Ньукулай оруолун оонньуурун наһаа сөҕөн-махтайан аан бастаан театры көрүүм ол этэ. Онно Лаар Үргүчүөп бу талааныттан кини олох киһини долгутар гына бу оҕо сүрэҕин олох ылан кээспититтэн диэн инник артыыс улахан артыыс баар эбит диэн итиирдик өйдөбүл аан бастакы өйдөбүлүм ол киниттэн этэ театр туһунан. Донна Васильевна өттүнэн бу Москватааҕы Щепкин аатынан үрдүкү театральнай училищеҕа бу көмүс студия диэн ааттанар билигин ааттанар Андрей Саввич Борисовтааҕы кытта үөрэннэҕин дии выпуһу кытта. Да, 23 буолан үөрэнэ барам барбыппыт. Уонна хорохпут үһүтэр үөрэммэтэҕэ. Онтон бүтэр бары бииргэ бүтэрэн кэлэн икки театрынан арахсан үлэлээбиппит. Онуоха өссө ол иннигэр өссө эйиэхэ мин наһаа үчүгэй кэпсээннээххин ээ. Дьэ, холору бу үөрэххэ туттарсыы. Манна эн олоххор эмиэ дьикти түгэннэр бааллар. Аҥардас чэ биһи биир билэр ытыктыыр киһибит. Чэ эрэ кэпсээн сырдат эрэ баҕаласта. Энни кэпсээтэххэ маннык. Оттон ити үөрэххэ кэлиибэр мин дьиҥинэн онус кылааска үөрэнэ туохха хакатлыгар уонна английскайга үчүгэйдик үөрэнэр этим. Ол иһин буоллаҕына саха тылыгар дуу, английскайга дуу туттарса барыам диэн толкуйдуу сырыттахпына, Химен бүтүтеп артыыс арай Сидор Барахов оскуолаҕа кэллэ. Уонна дьэ бу мин Москваҕа артыыс үөрэҕин бүтэрбитим, Щепкин үөрэҕин билигин Саха театрыгар артыыстыыбын. Быйыл оннук набор буолар. Щепкин училищетыгар онно артыыс буолуон баҕалаах оҕолору дьэ көссө, кэпсэтэ, сүбэлиэ-малыы кэллим диэн дьэ бу аҕыйах баҕалаах оҕону мунньан онно кэпсэппитэ. Онно дьэ бу тыыннаах артыыһы уу бу курдук эмбиэккэ курдук утарыта олорон аан бастаан Сиимэни көрбүтүм. Ол онно дьэ оттон биһини хас биирдии оҕону хоһоон аахтаран, ырыаллатан, бэрбиэркэлээн көрбүтэ уонна бэйэтэ дьэ монолуок хоһоон ааҕан киирэн барбыта. Ол онно дьэ мин сөхтөх өһөхпүтүм талааннаах да киһи баар буолар эбит диэн. Һуу бу көрөн олордоххуна сырайдыын харахтыын уларыйан, дьүһүн кубулуйара, бу олох киһи көрөн олордоҕуна уларыйан хаалара. Бу артыыстар диэн сүрдээх да дьоннор эбит. Бу туох ааттаах хайдах талааннаах да дьоннор артыыс буолаллар эбит диэн. Онтон угурдук экзамен дьалхааныгар ол артыыс эрэ хатынна эрэ олох экзамен кэмэ этэ. Онус кылааска онтон дьэ райком ол первый секретарь Архипов Александр диэн аймаҕым уулуссаҕа көссө түһэн эттэ. Дьэ, Химин Бүтүөтүп диэн артыыс биир эмит тыыппалаах оҕону көрдүҥ дуо диэбиппэр эйигин ааттаата. Онон бараҥҥын артыыс хараҕар иҥнибит буоллаххына олох үчүгэйдик бэлэмнэнэҥҥин бараҥҥын туттарсан боруобалаа. Мин артыыс буолуохпун баҕарар этим уонна кайын артыыс буолбатаҕым. Онон дьэ мин баҕабын туох иһитэрэҥҥин артыыс буолуохтааххын биһэймахтан диэн обурдук дьэ хайдар инник оонньуу-күлүү курдук эппитигэр дьэ тигирдик токкуйдам туохтааммын ити кинилэр хайдар вот ыган хайдар этэннэр суолбун ыйан биэрбит курдуктар инньэ гынан дьэ бэлэмнэнэммин ол Дьокуускайга тиийбитим. Инньэ гынан хойутаан тиийбиппин олох даҕаны. Ону була министерствоҕа дөкүмүөммүн ылан бүтэн бэлэмнэнэн ырааппыттар. Москваттан комиссия бу күннэргэ кэлиэхтээх эбит. Ону тем Министерство культуры тиийбиппэр дөкүмүөммүн маннык уунан биэрбиппин олох ылбат Клементьевна диэн ууп улахан кипкиэҥ харахтаах хачаччы хачан хаалбыт специалист специалист олорор уонна олох билээбэтэ кидьик даҕаны оттон мин көрдөҕүнэ кидьик кырам харам ол киһи артыыска да буолан айаҕын ииттиэ диэбэт буоллаҕа дии онон төкүмүөмүн төттөрү ылан быраҕан биэрдэ. Ону тохайыахпын бүттүбүт гынан баран били Дьокуускайы билбэтим бэт буолан быһылаах. Тоҕо онно турбуппун олох өйдөөбөппүн, төһө өр турбуппун эмиэ өйдөөбөппүн. Арай ол турдахпына төп-төгүрүк күн курдук сирэйдээх уол киирдэ. Ол киирэн арай кэлбитигэр дөкүмүөнүн илдьэн биэрбитигэр ол түөдьэм наһаа үөрдэ. Аны туран. Буруоста туох эрэ күн кэлбитин курдук үөрэ-көтө дөкүмүөнүн ылла. Дьэ билигин бараҥҥын Саха театрыгар бараҕын диэтэ. Онуоха мин Тирэ наһаа кыһыйыах санаам киирдээбитэ. Хайдах эрэ тоҕо миигин ылбата, мин кэннибиттэн кэлбит уолу ылла миэнин ылбата дии санаам кэллэ даҕаны. Эмиэ түннүккэ тиийдим уонна дөкүмүөммүн эмиэ ууннум. Оттон миэнин тоҕо ылбаккыный диэтим. Онуоха көрдө, барбакка турар эбит дуу дии санаабыттыы көрдө уонна дьэ аһынна ду хайаата ду дьэ аҕал чэ диэтэ уонна эһэ оххон ылла. Дьэ инньэ гынан ол төгүрүк күн курдук сирэйдээх оҕом кэлэн миигин иккиэн дьэ ол Саха театрыгар бииргэ барар буоллубут. Бөтүрүөп Афанасий Прокопьевич диэн группатыгар бэлэмнэнэ. Мин ол күн, күн курдук сирэйдээх уолу батыһаммын Саха театрыгар тиийдим. Дьокуускайы олох билбэппин. Ханна ол Саха театра баар эрэ уох олох билбэппин. Инньэ гынан ол кинини батыһан күн курдук уолу батыһаммыт иккиэн тиийдибит. Кини барытын билэр эбит. Ол бүтүрүөппүтүгэр булан киирэммит ол миигин оо дьэ Афанасий Прокопьевич оҕолорун бары мунньан олорор. Уонна ээ дьэ саҥа оҕолор кэллилэр дьэ оҕолору истиэххэ диэн дьэ ол миигин иһит онтон баллаана мин чутугу бэлэмнэммиппин аахтым онтон күн курдук сирэйдээх уол таҕыста кэрэ дьэ биһи күрээчилэрбит ола дьэ ол хайалара эбитэ буолла дьэ билиэттэн оҕолор олор булуохтаахтар дьэ эгерим ол күн курдук уолум таҕыста уонна үрүҥ уолан аарыйатын саайын кэбистэ ой мин онно сирдээн тимирбэтим оо дьэ бу. Итинник мин көрдөхпүнэ бэлэм артыыс тоҕо үөрэнэ барар баҕайынный диэн аатым. Уойаам уонна таҥараҕа махтанным. Ити уол кэнниттэн мин тугу саҥарыам, тугу гыныам этэй? Хата эрдэ Хата эрдэ били бэлэмнэммиппин, көрдөрбүппүн диэммин таҥараҕа махтанным. Дьэ ол ким буолуо дии саныгын иэн күн курдук сырайдаах саха норуота таптыыр артыыһа, народнай артыыс Семен Оконешников бэйэм биир дойдулаах. Семен Петрович Оконешников, Да. Россия народный артыыһа. Аха. Саха Республикатын народнай Уна артыыһа. Саха Республикатын. Аха. Онон наһаа даҕаны Дьити дьылҕам ол иһин этибин мин Эйиэхэ суолдьут курдук буолан суол биэрбит. аха олох барытын сирдээн ол үөрэх ол артыыс үөрэҕэр барыам да баҕарбат киһини то мин артыыс диэн олох наһаа кырасыабай олох уп-уһун наһаа кырасыабай эрэ кыргыттар артыыс буолуохтаахтар диэн толкуйдаахпын. Онньа гынан ол мин хаһан артыыс буолуохпунуй диэн ол туһунан толкуйдаан да көрбөт этим. Ону дьэ тигирдик ити ол миигин ыйан-кэрдэн биэрэн ити Сиимэн Бөтүрүөбүстэн саҕалаан ити Анна Конечников ол документ туттарарбар эгирдик дьэ ол артыыс үөрэҕэр киирэн хаалбыппыт. Үөрэннигит Москваҕа диэн Сөп. Оттон Домна Васильевна, бу эн үбүлүөйгэр эйигин Константин Райкин эҕэрдэлээн видео эҕэрдииппит этэ. Дьэ, ол эмиэ мээнэҕэ буолбатах. Баһаалса дьэ инти кэпсээри эн училища үөнэ сылдьаҥҥын дьэ бу биһиги оччотооҕу союз буллаҕа дии. Биллэр талааннаах артыыстарын кытта дьэ алтыспыттааххын. Дьэ ону үчүгэйдик сиһилии кэпсээ. Дьэ эмиэ дьылҕам бэлэҕэ дии саныыбын олох, ол иһин дьылҕабар наһаа махтанабын. Мин буллаҕына иһитиннэ ити современник театрга бары үлэлии ыҥырыахтарын иннигэр Цидри диэн баара. Центральный дом работников искусства диэн. Ол онно били уопсай туохха көстүбэт омук киинэлэрин көрдөрөллөр кинотеатрдаах, рестораннаах, наһаа үчүгэйдик сынньанар били дьиэлээх этибит да артыыстар уонна творческай үлэһиттэр мустар иһиттэрэ. Онно биирдэ дьэ ол польскай киинэни көрө бардым. Березняк диэн киинэни көрдүм. Уонна наһаа сөбүлээтим бу киинэни. Уонна бүтэһигэр наһаа да талааннаах режиссер бу киинэни оҥорбут диэммин саамай бүтэһигэр титрыгар дылы мин бу режиссеру хайаан да билиэхтээхпин диэммин олор бүтэһигэр дылы олорон көрбүтүм Анджей Вайда диэн таҕыста. Уонна оччолорго ол бу киһини кытары мин көрсөн бииргэ үлэлиэм диэн туох түһэн Түһэн да да баттаппатах баттаппаппыллаам. Дьэ курдук ол ааһан хаалла уонна төбөбөр хатаан кэбистим ол Анджей Байданы. Арай биирдэ үөрэхпиттэн кэлэммин общагабар киирэн истэхпинэ, киирэммин хоспор арыйаһатыы турдахпына арай кэннибэр саҥа иһиллэр: «Можно вас на минутку?» диэн. Арай эргиллэн көрбүтүм Тобокоп турар. Олег Павлович. Олег Павлович. Ону мин көрөммүн наһаа дьиктиргээтим. Хайдах Табаков манна мин кэннибэр өссө миин кытары кэпсэтэ туруохтааҕый. Хайдах хайдаай диэммин олох эттэхайбэтим кыдьык туомуйа да. Онтон этте вас ждет Анджей Вайда диэтэ. Онно мин вообще уҥа ыстым. Хайдах Анджей Вайда бу Москваҕа өссө миигин ыҥырар. Уже били киинэҕэ көрбүт олох бу киһини билиэхтээбит билиэхтээхпин диэбит киһим арай миигин ыҥыра турарыттан. Диэтэ уонна Табаков миигин батыһыннаран маннык коридор устун таһырдьа Ону мин Табакову батыһан иһэммин токуйдугун бээ кыччык туһум ийэ тухайта бу түһүбүн ду дии диибин аны туохтаан көрөбүн эппин кымаахтанан кэрэбин түүл ду или ду диэммин батыһан таҕыстым анча ээ кими Табакову батыһан таххыбыппыт арай таска чөй баайым махмаан массыына турар ол массыынаттан арай мин отто били наа долгуйбут тухтаабыт санаабар эбитэ дуу хайда эрэ барыта плавно көстөр. Хэп Анжей Вайда мас маҕан массыынаанын плавно баҕайытык арыйда уонна плавно баҕайытык ынырык элегантнай киһи олох манна оччолорго Москваҕа муода маннык уһун баттах. Эр дьоннор хаҥа уһун баттахтанар муодалара уонна уп-уһун дубленкалаах, дубленка саҥа муода буолааччар Москваҕа. Оннук дубленкалаах онтукай аһаҕас уонна уп-уһун шарфиктаах киһи ынырык элегантнайдык таххан кэллэ. Уонна илиитин миэхэ биэрбитигэр илиибин биэрбиппэр илиибиттэн ыллаан ыллаан ылбытыгар мин аан бастаан эр киһи мин илиибин ыллаатаҕа уонна хаһан ханна мин илиибин ким да ыллаабатах. Просто долгуйан хааллым уонна Олег Табаков эттэ бу Анджей Вайта диэн польскай кинорежиссер современник театрга биһиэхэ испэктээкил туруора кэлэ сылдьар. Онно Вьетнам коруолун көрдүүбүт. Ону энигин батыһан кэллибит диэтэ. Хассын современник театрга бачча чааска хаска эбитэ буолла хассын быһылаах этэ ыҥырда. Ону мин хайдах үөрэнэр кэмим буоллаҕа дии. Ол иһин эттим, мин ону билбэппин, мин педагогтарым билэллэр, мин астын үөрэнэбин диэтим. Онно эн куттаныма, биһиги барытын бэйэбит кэпсэтиэхпит диэтэ. Олег Табаков. Дьэ инньэ гынан ол хассыныгар дьэ ол современник театрга тиийэммин туох курдук били бары артыыстар бары мустан олороллор. Ааха. Биллэр артыыстар бары. Аха. Арай тиэммин сыанаҕа миигин таһааран дьэ хаамтаран Олег Павлович аны туох эрэ текст биэрдэ Вьетнам вьетнамскай туох эрэ тылы биэрдэ эптэ. Ону буоллаҕына маны аах диэтэ. Онно буоллаҕына мин мин дьолбор биһиги общагабытыгар туохха ГИТИС общагатыгар олорооччуппут. Онно Вьетнамка наһаа элбэхтэр этэ вьетнамнар. Инньэ гынан кухняҕа куруук бииргэ астыыр, хайыыр этибит. Инньэ гынан саҥаларын истэр этим мин. Куруук бэйэлэрэ наһаа улаханнык дьэхэччикти баайда хаҥараллар. Хэптэ. Ону маны аах диэтэ. Вьетнам тылынан. Онон мин аахтым, аахтым, онтон дьааҕын иһитиннэр эрэ диэтэ. Ону дьэ били уһуруллубутунан аахтым. Тойда, ной боя, рандын-ден-дай, хаабаажойнто, чунтаадинныхлай диэн чахайдар ити били ис хоһоонун билбэппин даҕаны били вьетнамнары үтүктэбин сөп. Онтон булаанны наачиктиргэтэ Олег Павлович. Хахалыы хаҥар диэтэ. Аха, төрөөбүт тылгынан. Аха, бэйэҥ бэйэҥ тылгынан хаҥар эрэ диэтэ. Ону бэйэм тылбынан эмиэ туох эрэ диэтим. Ону кини наа сөхтө. Олох атын атын тыллар олох атыннык туохтаатыҥ дии диэтэ. Чарааһа ону билээттэ быһыылаах онтон ол онтон таҕыс диэтилэр, таһаардылар. Такка бараммын дьүкэтэстиим туох дииллэр. Онтон дьэ төһөр буолбут өйдөөппүн тахханнар дьэ Олег Павлович эттэ Анджей Вайда энигин утверди гынна бу Вьетнам королугар онон эн биһигини кытары бу театрга репетициялыыгын уже үлэлиигин биһиэхэ диэтэ. Дьэ инньэ гынан ити современник театрга Анджей Вайда испэктээкилигэр «Как брат брату» диэн Дэвид Рейп диэн американскай драматург суруйбут пьесатыгар ити кэмнэргэ туонус сылларга Вьетнам сэриитэ буола турар этэ. Ол темата этэ. Саллаат оруолун ким Игорь Кваша оонньуур, дублерунан ити Костя Райкин оонньуур. Костя Райкин оччолорго сабыс-саҥа үөрэҕи бүтэрэн, артыыс үөрэҕин бүтэрэн, современникка саамай эдэр артыыс. Олег Табаков буоллаҕына онно ол саллаат убайын бииргэ төрөөбүт убайын оонньуур, аҕатын буоллаҕына Валентин Гафт оонньуур, инэтин буоллаҕына ким Толмачева Лидия Михайловна диэн эмиэ биир улахан биллэр артыыска оонньуур. Уонна ити кэмҥэ буоллаҕына интэриэһинэй диэн Ефремовы иин көрдүҥ Ефремов буоллаҕына ровно ити кэмҥэ Волчиктар иһин бааллар улуу. Волчик баар онно режиссердуур. Онтон Олег Пав ким Ефремов. Ефремов буоллаҕына МХАТ театрга уже барбыт, ровно барбыт кэмэ. Инньэ гынан театр иһигэр хайдах эрэ итиннэ били салгын баар. Били Олег ким Ефремов. Ефремов баран бэйэлэрэ хаалбыт хайда эрэ туохтаабыт Тулаайахсыйбыт. аха хайда эрэ туох эрэ маннык суета сумбуур туох эрэ баар ону миэхэ кэпсээбэттэр да буоллар мин син биир били чувствуйдуубун хайда эрэ эрэйбин ол гынан баран кими ити ити Как брат брату спектакль премьератыгар кими Ефремовы ыҥырбыттарыгар тиийэн кэлбитэ. Онно премьера кэнниттэн туох буолбута польскай посольство ыҥыран бу Анжей Вайданы уонна онно оонньообут артыыстар бараларын приемнаабыттара. Ол онно Олег Ефремов кэлбитэ, эҕэрдэлээбитэ миигин наһаа онно наһаа үөрбүтүм. Киниттэн эҕэрдэлэтэммин. Чэ, уопсайынан дьылҕам бэлэҕэ ити театрга аан бастакы артыыска быһыытынан современник театр сыанатыгар таххабытым. Итинник улахан артыыстары кытары бииргэ оонньообутум. Икки сыл итиннэ үөрэҕи бүтэриэхпэр икки сыл оонньообутум. Аан бастакы гастролбун Прибалтикаҕа, Ригаҕа эмиэ кинилэри кытары гастролга сылдьыбытым. Онон хайда эрэ артыыс быһыытынан атахха туруубар, ити кинилэр Холобурун көрө сылдьан наһаа элбэх итинник улахан маастардартан үөрэммитим. Мин бу ол ити үөрэнэр кэмнэрбэр наһаа улахан дьолум дии саныыбын. Уонна ити студенныыр кэмнэрбэр наһаа элбэх театрдарга да сылдьар этибит. Уонна мин наһаа элбэхтик туохха сылдьыбытым. Эмиэ ити Андрей Александрович Гончаров Маяковкатыгар уонна ГИТИСкэ кини студеннардаах этэ. Туох артыыс үөрэҕэр үөрэнэр оҕолору уонна режиссер үөрэҕэр үөрэнэр оҕолору биир курска ылан үөрэтэр этэ. Ол курсугар кини ити биһиги үөрэнэр сылдьар кэммитигэр Игорь Костолевскай, Саша Фатюшин диэн, Саша Соловьев диэн наһаа биллэр артыыстар үөрэммиттэрэ. Ити кини курсугар, мин ол кини курсуга, ити курстарыгар обязательно сылдьаммын ГИТИСкэ туохтарыгар сылдьар этим, сецияларын туоҕугар. Наһаа, онон наһаа ити Гончаров туоҕугар ол студеннарын илдьэ барар этэ туохха театрга. Эмиэ онно үөрэтэр курдук уонна даже сыанаҕа таһаартаан үлэлэтэр этэ. Онон наһаа ити режиссердарга Гончаров, Анжей Вайда, инник улахан баар артыыстар ким Маяковка театр артыыстарыгар ити ровно Леонов онно оонньуур этэ, Джигар Ханян оонньуур этэ, ким Александр Лазаревтаах, Немоляевалаах, кели уонна ким кэлбитэ Товстоногов театрыттан Доронина кэлбитэ. Дьэһити кэмнэргэ итиддики даже оччолорго Бабанова диэн кырдьаҕас саамай былыргы артыыска баара. Онон дьэ иһитигирдик кырдьан наһаа элбэххэ тиийдик улахан дьоннорго көрөн холобурун көрөн киһи артыыс били үөрэнэр, кинилэри көрөнгүн артыыска наһаа туһалаах эбит ити эдэр киһиэхэ. Оттон аҥардас бу Анджей Вайда диэн оттон Оскар бочуоттаах лауреата буоллаҕа дьэ. Буолбута ити польскай туоҕу Оннук курдук киһини кытта бу польскай киинэни атаҕар польскай киинэни олох атаҕар туруорбут мировой туохха таһаарбыт киһилэрэ. Инньэ гынан поляктар ити киһилэрин наһаа ытыктыыллар, наһаа сыаналыыллар эбит. Дьылҕа диэн бу артыыс киһиэхэ наһаа элбэх итинник дьикти олоххо түгэннэр элбэхтэр. Соһуччу түгэннэр наһаа элбэхтэр. Наһаа интэриэһинэй бу артыыс буолар диэн наһаа да дьикти үлэлээх дьоммут. Донна Васильевнаттан бу дьэ үөрэххитин бүтэрэн баран кэлэҕит Хахаҕыт сиригэр уонна эн бастаан Бастаан Ньурба театрыгар үлэлээбитим. Онтон буоллаҕына дьэ Отааха театрыгар тоҕо хаалбатыҥ итиччэ эн хайыы Мин хойутаан кэлбитим, миҥин дьэ ол бэйэтэ туһунан эмиэ остуоруйа. Хойутаан кэлбитим, онтон бэйэм мин Ньурбаҕа барбытым. Үөһээ Бүлүүттэн чугас диэммин оҕобун ийэбэр көтөрдөөххө хаалларан бараммын. Онтукайым буоллаҕына олох наһаа элбэх айаннаах, олох просто киһи оҕону кыайан ииппэт туоҕа эбит этэ. Ол иһин 4 сыл үлэлээн бараммын мин санаабытым оҕобун мин олох сатаан маннык буоллахпына иитиэ уохпун. Ол иһин, ол иһин Саха театрыгар бардахпын онно наһаа элбэхтик гастроллаабаттар диэммин Ньурбаттан куотуох санаа кэлбитэ. Ньурба театра дьоттон ааттыын да көһө сылдьар. Көһө сылдьар. Диэн буоллаҕа. Онон буоллаҕына наһаа айаннаах, наһаа итиннэ герой эрэ артыыстар үлэлиир. Олох просто киһи Таҥара курдук үҥэр, махтанар артыыстар итиннэ үйэлэрин тухары үлэлииллэр. Итиннэ биһиги не кытта бүтэрбит Борис Борисов диэн биһини кытта бүтэрбит ити соҕотоҕун кини хаалан билиҥҥэ дылы үлэлии сылдьар народнай артыыстаахпыт. Онон ити кини олох дьиҥнээх дьоруой ылла. Боруоста итинник ыарахан условияҕа үлэлээн уоннааҕылар бары постепенно куоппуппут. Куоракка Аа, онон биир эмиэ дьолбор куоракка кэлбиппин. Кэлэммин ити 79 сыллаахха бу манна Саха театрыгар кэлэммин оттон били оҕону оонньуур кыра уҥуохтаах эҥин буоламмын иһин өр эрэйдээбэккэ артыысканан ыланнар үлэлээн барбытым. Ити эрдэ өссө мин туохха Ньурбаҕа үлэлиир мин ол ити хайгыыр Андрей Александрович Гончаровка үөрэнэ барбыта. Режиссер үөрэҕэр. Андрей Борисов. Андрей Борисов. Аха, инньэ гынан мин наһаа үөрбүтүм. Наһаа үчүгэй ынырык талааннаах улахан киһиэхэ үөрэнэ, маастарга үөрэнэ барда диэн. Уонна дьэ кэл ровно кини аҕа икки сыллаахха ити ол ким үөрэҕин бүтэрэн дипломнай үлэтигэр мин ровно аҕа сыллаахха оҕолономмун иккис уолбун оҕолономмун олорор кэмим этэ. Онно Андрей миигин көрсөн эппитэ, чэ домнайан үлэҕэр таҕыс, мин буоллаҕына Чингиз Айтматов айымньытынан испиктээкил дипломнай үлэбин оҥоруохпун баҕарабын, онно мин эйиэхэ кыыс оруолун биэриэм, онон үлэҕэр таҕыс диэбитэ. Ити туох Троицкай собор ити Каландрашвилига турар диэн онно таҥара дьиэтигэр театр баар оччолорго. Ити дьолбор эмиэ ити таҥара дьиэтигэр үлэлээн хаалбыппын буоллаҕа дии биһиги көлүөнэ. Ол онно турбута ити хаарын хампа аан бастакы туруутун. Онно буоллаҕына ити лодка көтөн таккыыта, просто били кыра баҕайы туох буоллаҕа дии оркестровай яма таҥын кыранньыгынан зрителлэр соһуйуохтарыгар дылы сөхпүттэрэ. Ити хаарыан хампа кэнниттэн Ойуунскай үс саха төрүөҕэр турбута. Эп биһиги театрбыт ити Ойуунскайга эргиллиитэ ити спектакльтэн саҕаламмыта. Ити спектакль мин санаабар наһаа улахан биһиги норуоппутугар наһаа улахан суолталаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, ити онус Аҕыс сылларга, тоҕуһуонус сылларга даҕаны бу Дьокуускай куоракка эдэр ыччат даҕаны наһаа элбэх киһи сахалыы саҥарартан саатар этэ. Оннук кэм эмиэ баара. Эһиги эдэр дьон ону билбэккит, биһиги ону барытын ааспыппыт. Онон буоллаҕына, саха тыла хайдах эрэ көйгүтүйэн, эгэ олоҥхо туһунан, эгэ оһуохай туһунан Кэпсэтии кэлиэ дуу, кинилэри маннык таһаарыы өрө тутуу диэн олох суоҕа ыллай. Ол онно ити өйдүүбүн эмин. Ким Оһуохай Уйбаан диэн киһи баар. Ол барахсан оһуохайы өрө тутан, биэстии-алталыы киһини ыҥыран аҕалан ити доҕордоһуу болуоссатын иннигэр куруук оһуохай тэрийэ сатаан муҥнанарын. Онтон олоҥхону биһиги киммит Хабырыл Хабырыллайыбыс Колесов барахсан этинэн-хаанынан, дууһатынан ыаддьан соҕотоҕун соһо сылдьара биһиги кэлэрбитигэр. Олоҥхону ким даҕаны улаханнык аатырдыбат, истибэт даҕаны ким этэ. Ол онно кини хобус соҕотоҕун хайдахтаах курдук ити грампластинка бөҕө таһааран, норуокка, атын да омуктарга баран олоҥхотун өрө тута сылдьар киһи кини баара. Итигирдик кэмҥэ дьэти саха тыла улаханнык сыаналаммат, саха туоҕа айымньыта улаханнык туохтаммат кэмигэр ити дьэ Ойуунскай үс саха төрүөҕэр туруута онно ровно Сиимэн Бөтүөтэ. Ити мин аан бастаан оҕо сылдьан көрбүт сөхпүт артыыһым онно Ойуунскайы оонньообута. Дьэ ол онно ити кини. Наһаа да үчүгэйдик оонньообута, наһаа да үчүгэйдик турбут Барыыһап биир саамай биир улахан суолталаах айымньыта ити буолар саха норуотугар. Онтон кэлин ити туох Алампата, инчитийдик салҕанан классиктар Саха классиктара тураннар, саха тыла дуорайан, Ойуунскай тыла олох сахалыы сатараан, саха тыла минньигэһин, үчүгэйин Сиимэн Бөтүөтэп барахсан куолаһынан, кини өйүнэн санаатынан, кини дууһатынан саха норуотугар таххыбыта. Уонна саха ыччата наһаа элбэхтик көрбүттэр ити айымньыны. Тохтоон мин хайдара толкуйааргын. Тохтуубут диэ. Чекары тохтуохха кырадык. Домна Васильевнаттан бу өссө эрдэтээҥи оруолларгар Ханида уонна Халерха эмиэ оонньообут буолуохтааххын дии Ой, ити мин оонньуурум туһунан кэлин кэпсэтиэхпит. Да? Мин ити туһунан кыратык анааларбын им биэрэтиэхпин баҕарабын диэтэххэ. Все-таки культура быйыл уонна тиийдик хаҥарар ити кэмнээҕи дьоннор ахтан ааһар наада курдук диэхныбын мин. Культурабытын өрө тутуохтаахпыт. Аны туран буоллаҕына ити биһи көлүөнэ туһунан дьиэти золотой иҥин диэн ити просто алҕаска таххан хаалбыт тыллар. Дьэ наада золотой буолбатар. Ол гынан баран син биир ити биһи көлүөнэ артыыстар аллай. Ыстапаан Сиипсэп туоҕу Доллу да? доллу буоллаҕына туоҕу олохтообут киһи киинэ саха фильм олохтообут киһи оттон ким буоллаҕына Афанасий Федоров буоллаҕына саха итэҕэлин норуокка саамай тэниппит киһиҥ аны туран барыыһабын буоллаҕына ити олох театра атын хайысханан аан дойдуга таһаарбыт киһи Уонна артыыстарбыт туох да баһаан киһи кэпсиирэ туохтаатаҕына. Дьиҥэр оннук. Дьиҥэр наһаа элбэх. Дьэ биһиги эдэр дьоннор артыыс буолан дьэ ачахха мин саха буолан ачахха муора тобугунан дьон кэлэр буоллахпыт дии. Уонна дьэ мин холобурун аныыр этим дьэ наһаа былыргылыы наһаа оҥорон саҥараллар диэн аныыр этим мин. кэлэн бараммын. Эп биһигини буоллаҕына били туох реализм диэҥҥэ үөрэтэллэр. Билиҥҥи олоххо курдук аҥырыахтааххыт, театрга оҥорон саҥарыахтааххыт. Бу билиги бу реально кэпсэтэр, естественно оонньуохтааххыт диэн дэлби үөрэтэн ыыталлар буоллаҕа дии. Ону иһиттэхпитинэ дьэ наһаа оҥоро-оҥоро аҥараллар. Хайдах эрэ наһаа оҥорон саҥарал, наһаа артыыстыыллар диэн дьэ бу хайта эрэ искэр силигин сөптөө. Онтон билигин кыдьан бараммын, бу сааһыран олороммун, мин ол кинилэр саҥаларын суохтуубун. Кинилэр чуоккай, наһаа ити сахалар дьиҥинэн наһаа выразительнайдык аҥарар этилэр. Ити биһиги кыччааммыт кыччааммыт өйбүт-санаабыт кыччаан кыайан хатаан да аҥарбат буолан иһэбит ыллай. Урукку артыыстар наһаа чуоткайдык, наһаа үчүгэйдик, наһаа дьоһуннаахтык, наһаа үчүгэйдик аҥарар этилэр. Билигин оннук саха театрга үттэ. Ону мин суохтуубун билигин кыдьан олорон, ол тылы үһү. Аны туран, дьэ, маннык саныыр этим. Олоҥхо оо дьэми онолуйан эрэллэр диэн баран ити араадьыйаҕа туохтаахтахтарына хаба тутан кээһэр оҕо этим. Дьэ, вот. Онтон билигин буоллаҕына, мин ити Тиийэн бараммын, үөрэнэ баран бараммын саха ырыатын Степанида Барыыһаба, Степанида Семенова диэн этэн оччолорго. Ону мин подвалга ыҥыран ыламмын ыллатабын кинини. Аан бастаан саха ырыата үчүгэйин, Ити Степанида омук сиригэр ыллаатаҕына биһи туох эрэ буоллубут, хайдах эрэ буоллубут дииллэр омуктар. Бу манан эппит сааһарыллар, хайдах эрэ буолбут буолабыт дииллэр. Эбдэ. Ити саха ырыатыттан. Оннук күүстээх ырыалаахпыт. сахалар. Ону биһи саба тутан кээрэдибит. Ити оннук ити билиҥҥи дьэ кэлин баҕар ити генах сидит, наверное, бытта. Ыччакка баҕар кэлин ити мин этэрим курдук өйдүөхтэрэ дуу. Оннук. Вот оннук киһитим мин. Уонна дьэ бу артыыстаан айахпын диттэн дьэ билигин ол онтубун ол кырдьаҕас артыыстарым тылларын өстөрүн суохтуубун. Вот. Хаамай үрдүк хайҕабылым арай биир испэктээкилгэ оонньообут туох диэҥҥэ Ити Баһылай Харысхал Аммаҕа саас этэ диэн онно бурдук хомуйар оҕону оонньуубун. Ону ол председатель тараччы тутан үттүмэҕин бурдукпун барытын быдьаан ыларын оонньуубун сөп. Ол ону буллаана эмиэ гастролга Чурапчыга этэ дьон арай биир чүөчэ миигин көрдөөн булан ылла уонна кэлэн тутан ылла тоойуом дьимин эйиэхэ туох салама аҕалбыт элбэх баҕайын ол туоһунан томторуктары тарбыйах томторуктар кырачаан оннук гына миэхэ салама оҥорон аҕалбыт дьэ эн бээһээ мин оҕо сааспын санаттыҥ мин итигирдик оҕо сылдьаммын бурдук туоҕун хомуйаммыт тыыннаах хаалбыппыт ол оҕо сааспын санаттыҥ билигин мин 10 оҕолоох дьоруой инэбин диэн наһаа махтанан ол миэхэ салама бэлэхтээбитэ ону Попов Коля диэн артыыс баар этэ наһаа үчүгэй артыыс ол артыыс барахсан кинилэргэ түспүт эбит ол кини миэхэ эппитэ ити туоҕун саламатын түүн быһа тиктэ диэбит онтон ордук наҕараадабыт артыыскытык кэлийдэ Оннук эбит. Наһаа Ол саламам баар, ону мин билигин наһаа кэмсинэбин. Ким диэн ааттааҕын, кимин тугун хайа да иһирин өйдөөбөппүн. Чурапчы тыата быһылааҕа хайа тыата. Вот итинник. Билигин өйдөөҕүм буоллар махтаныам этэ буолла уонна өссө көрдөрүөм этэ билигин илдьэ сылдьабын эн бу маннык туохтаан тигэн анаан биэрбиккин диэн. Домна Васильевна, наһаа үчүгэй это бу эпиппит курдук быйыл республикабитигэр култуура сылынан эн кэлэн бу айар үлэн туһунан сырдаппыккар ис махтанабын. Хомойуох иһин биэриибит бириэмэтэ эмиэ хааччахтаах. Тус олоҕун туһунан эмиэ ыйытыахпын наһаа баҕарбытым. Мин тус олох туһунан тохтууру эҥэрбэт Оттон миһана барса Хабылах соҕус киһибин. Ол ол инникитигэр хааллын диэххэ өссө өссө да көрсүөхпүт диэххэ онон тэн эйиэхэ махтанан тураммыт чэгиэн доруобуйаны айар үлэҕэр ситиһиилэри дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну баҕарабыт. Куруу бу курдук сырдыгынан сыдьаайан кэрэни тарҕата сылдьаргар баҕарабыт. Махтал. Бары үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн хара тылыгар биэриигэ Саха Республикатын народнай артыыһа Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай тыйаатырын артыыһа Домна Васильевна Уйгурова ыалдьыттаата. Болҕомто иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.